Kwa ma'am, madamami nga iyub obra kada Apo Mayor. Ken Apo Bise ti Bise detoy pan naka-establish ti substation tayo dito San Mateo. Hopefully, iso ti naggapuak kini Apo Mayor ta numabalbalin ko makanumam ket ma-activate within this month. Madaman ma'am ti proseso na dito. Kakpaisuan na ma'am, detoy programa ni Apo Mayor ket nakapimpinta sa launay. Upat nga sulit ti Lawag City numabalbalin ket maikan kuma ti substation, ma-activate ti substations na. Since detoy yan tayo ket iso ti kadakkelan na city iti Ilocos Norte. Ngem umununa pelaeng one at a time lang ma'am. Umuna iti San Mateo, sumaro isarununa ti detoy south nga kuna tayo ma'am. Then iti west ken dito to north nan. Iso nga tuloy-tuloy dito nga programa ni Apo Mayor. Ken may sapay napintas dito program na unay para iti safety tayo ta adda mangipatakder ni Apo Mayor iti nojak nagkamali 29 nga dito hydrants iti uneg ti Lawag City. Actually aggapo nga damo na ma'am aggapo iti istasyon tayo iti Lawag City ngem habang ururayan tayo ti detoy kano ka ma'am detoy personnel nga aggapo iti higher ups tayo. Adda may isang fire truck tayo nga Copati City iso ti may isang ayo bobrata itatta ket nalpasen jay kuanon sa DJ Preso ken Mowa na maimowa from local to BFP. Iso DJ ti mapan ijay San Mateo deto nga logan no ko.